Maneni kenzütepba 196, 196, Yisu den aotsü ni ajak toktsür. Kari leni park sa lir ta ya, yimli bima ken lua agi, ano ken park süshitsü asoshi, mepishia asünger, asenok senep temer külen ano, sentong yangtsü lir, anungji meyoktettsü atema, ileni kari park sa shirnok ali, yimli bima ken lur, ano, side süshitsü asoshi, mepishir. Maneni ken züngba, noklang ka 75, 175, temoatsü tsüngtsü, 175. Maneni ken züngba Rocker T 68, Yisu Khrista temang. Asenok ajak masü karbo jagi dagi Fathers bo nem mangar lir ya. Anungji satetang. Kechiba mi mangayur. Oda. Timba. Aoji mangatetra ola ni mangami sagi ashidako. Aido. Tanü ya semerbo kodang asem ano. Office ya odang asem masü. Tanü aria na bena asem no. Ada nem mangar yuzi. 182, kü ajak pa nem agütsür. Tsüngrem nung Father School taba reunion sentong nung ajemtsü asoshi koina arogo, nenok ajak ano maneni pela shisa agizüker. Tanü asenok den Dimapur Ao Baptist Arogo Father School graduate dang masü, saka Dimapur Ao Baptist Arogo Father School graduates temi ano yaritepa Father School koina ka nung tena arogo, inyaka arogo, item nungjagi graduates tema aika dang arua lir. Taba graduates den ano arogo pungu nungi asenok den tena lir. Anungji nenok ajak pela shisa agizüker, aser iba mapang ya asen den shia, asenoki inyakbatem, aser asenoki mulungtetbatem, Tsüngrem tsüngdang azüngashibatem, asenoki angazükbatem, tali ano angateta, ano temoatsüsa, iba sentong ya agitettsü asenok ajaki sarasadema meni. Father School taba nung graduate asürtem, aji nisung ishika, shirnoki praise and worship asenok den aniogo parnok dang kanga pelar, ano yamaji nübu bushiloka, iba telok ya timba tuluba akümtsü, aser ano tajungba inyaktsü asoshi asenok ajaki sarasadema lidi. Aser ashibo iba ya taküm reunion mezüng tenzükdang, iba ya ano yimya tasüta asenoki benaruba asütsü südi. Tsüngrem maneni tenüngsang agütsür. Slogan aser sarasademba, koba tangar nem metetdaktsüba aser Tsüngrem dang azüngashiba lir. Iba temeshi mapa asenoki menungra Tsüngrem nem tenüngsang agüja. Inyaktsü asoshi aser shilem agitsü asoshi Reverend Aiwati Jamir pa nem mapang agütsüdi. Ajak dangi Yisu temeim salem agüner. Kanga dang longso aruba pa Tsüngrem tenüng asanger, aser pela shishia yari noktaker. Asenoki Father School graduates kuinaka koba mapang nungsa chirur. Asenok slogan aser sarasadem shira bangla aji asenok sendenbaji mapensa aser. Anungji, taonung asenoki Tsüngrem tenüng sanga, aser asenok Tsüngrem den commitment, as a father, as a husband, asenok Tsüngrem den koba commitment lir, iba den bilemden shia asenoki, iba slogan aser iba sarasadem to ashitsü. Anungji tebutem tama ken nokdakdi, tebutem ajak nokdakdi. Aser mezüng akirtem to, agi kar, ojang kar, mamshia litsübo. Saka ka sülen ka ta kiyong arudang tera improve süyonga aji asenok arudagi. Anungji slogan ashidang, ni tebutem kibong asoshi sakang ta shitsü, idangji tebutem ajaki, hao renema lir asütsü. No. Hao renema lir aser külen, temeim tebu kalila züngera shitsü. No. Anungji ni tebutem kibong asoshi sakang ta südang, hao renema lir asütsü, aser continue südang, temeim tebu kati, temeim kibong yanglur asemben continue. Ho. Na? Mama süde? Anungji no. Tebutem kibong asoshi sakang. Hao renema lir. Temeim tebu kati, temeim kibong yanglur. Louder. Temeim tebu kati, temeim kibong yanglur. Tashiba. Temeim tebu kati, temeim kibong yanglur. Okay, very good. Tetsü nema, ken nokdaktsü, ken nokdaktsü, nema nokdaktsü. Aser asenoki Father School sarasadem iba ya shitsü, anungji tebutemi Kibuba ni tebu ka lir ta asütsü, idangji ken nokdaktsü ya, Kibuba ni tetsü ka lir ta asütsü. Asemben ta shitsü, asenok teka tajiji, asenok temulungjang ta sa, left ta yutsü. Asenok teku ta balen asenoki ayutsü, taser Kibuba ni tebu tetsü ka lir ta asenoki asemben, tanga maji, tashiba, tashiba ta raise yonga ashitsü. Külemi asenoki sarasadem shini. Temeim tebu kati, temeim kibong yanglur. Temeim Tebu kati temeim kibong yanglur. Temeim Tebu kati temeim kibong yanglur. Temeshi temeranger takok sangwanger Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temoatsü nem asoshi onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, iba lima nung tetsü ka asütsüba, tebu ka asütsüba, maongka agütsübaji onok asoshi yimli olura ta onoki agizüker. Kibuba, na melena onoki kibong nung yimsü asütsü na onok nem iba yimli tulu agütsü nung, hallelujah, na tenüng asanger. Tanü yangi Kibuba tetsü tajungtem aser tebu tajungtem onok yangi longjema, asenok tetsü ka tebu ka teinyaktsü nung mama doki lir südi, Tsüngremi nungloktsüba mapar nung asenoki inyaktsüba tashi shang mano ta kati ka ajungshitepba nung Kibuba mapang tatsüka onok yangi agitsü mesünep. Na onok semdanga, asenok ajunga asoshi iba mapang ya temoatsü mapang südakjang. Onok ajunga na yangi longjem dang sünung na tenüngsang. Maneni ano Kibuba iba telongjem nung na teyari meshizüka, na nungi neleniba meshia bendanga nungja sarasademer, Oba na tenüngsang. Amen. Amen. Tsüngremi meshi. Reunion, asenok ajurutepba, ano asen den shiba, iba ken tajung ka Town Fellowship ken parnoki atentsü, aser asenok den Father School graduate Temjen Aier, pai yangba iba ken ya parnoki atentsü, Town Fellowship purnem agütsür, iba sülen, the oldest graduate. Asenok Father School graduate asüba nung tambusang, pa küm 44 asü graduate asü, nung ya küm 46. Anungji, pa jano Town Fellowship nungi lir, pai minute 5 ya, asenok dak tayongzükba, aser pa temoatsü pai nung sadeptsü, iba sülen agitsü asoshi, ni asüng ajar. Town Fellowship. Atentsü mapang atsüteta, parnoki nabo agütsü, tashi angaruba asoshia, ibaji kanga pelaba shisemer, tang onoki atentsübaji, Tsüngrem dak yangerba kibong, tang atentsü. Mapang tsüra agütsüba agi yangi dang atar. Temeim den sanüker sü aser yangi Fathers, ano kinungtsütem, koi naka rolir, kanga dang pelaseter, tamasa ni aser ozü kibongi, nenok ajak dangi Khrista temeim tongtibangsa, küm tasen salem bener arutsür. 14 September 2015 nung Father School nung ajen. Sanükertemi mepishia atura nem agüjang. Ni matentsü asünung mepishia inokja atenba. I am a father. A loving father make a loving family. Jijia angatetbaji iba turning anogo nung angatet. Kü dak tashi mai ka lir. Kodang pa nem bendang agütsü, kü dak aina toka. Kü dak aliba temenen ni tali jangja putet. Ai, tezü aja aina toka yagi aika menentsür nungkoda. Khrista temeim ta asü, saka taremzük mali, tila makümer, ajemalua makümer. Onoki, asenoki, tetsütem tetsü shidoktsü. Asenok ajaki tetsü meteta lir. Tila kiba kama, ajemalutsüba. Aina toka agi, kuinaka raksatsür, jemdoker, aseni ani arutsü melena indoka toker. Jijia angatet. Aser ni Khrista kaka aiben kangkan yamaji mi tatoka liasü. Lanurtem den ama lirji, ta iba nungi, kü taküm merükteta meshiteta litsü, ajemalu akümtsü. Dimapur Mission Higher Secondary, Saint John nung principal inyakdang, graduate aika dang lir, katartem mi ogo, parnok missionary akümogo, lanurtemi, sir, Father School tenetba ya tesümangtsü do, jangratemtsü do, joko kibong nung raratem mali, taremzük agi onok mesür, taremzük agi onok den jembir, lanurtem mi ashibaji, yangi aliba pur, inyakba adi, result ji iba jali, arogo nem kanga dang tenüngsang agütsür ako, iba tenetba ya, revival nung, temetetertem dang atener, yangi Father School nung, oi ka jungketogo, kibongji university tulu den taoba ro. Anungji kibong nung kuli asüba jaba, kibong tajungtiba kümetsüba atema, parnoki yamaji shia liasü. Kanga dang temoatsü nguogo, kü taküm nunga ano asenok ya tedang school tanur asüla nungi sakba taküm ka lir. Aser asenok ajaki metet, shirnoki yaptetsüker. Ano kopiyong inyaktsü, OBC maodang inyaka toker nung ta. Adi nung ta, joko, ai, kinungtsü dang inyaktsü, tejembiba nung mali ako. Ajungai külemi, yaritiba inyakaji, kibong, khuret tua, tanur mesütsüba, tanur anabalutsüba, ashi ashitsüba, joko ma karo. Tsütai aotsüba, tzü bendena, tzü ashitsüba, makar. Kiyoktsü nung amtsü, makar. Joko, ila kümba, ajemalua kümba, kibong ajanga, tanela jenti, ani arutsübaji, ibaji, anungji. Kibong nung tang koda lir, asenok ajak, kaba kuika arua lir, asenok ajaki yamaji inyakdi, ashiko kari kinungtsübo, menua mejanga lir kori, menua mejanga, ya jagi kibong manga makoktsü. Anungji asenoki melishidi, Lord, I am your father. Chichiba ajemalua kibongji yanglutsü merangdi. Tebu ka lir, aser tebu kaji yimsüsür ka, tesayur ka, putir ka, ajaki tetemsü putir ka asütsü, tetemsü yimsüsür ka asütsü, tetemsü tesayur ka asütsü, ayongzüka ni mapang yari jembitsütsü, tashi ajak Tsüngremi moajang. Ajak nung tamosang nem minute 5 asü. Aser pai mapang shitak amshiogo anungji tanabur shibai mapang mamshidir, pajibo lendong asütsü. Clippings of Father School. Asenok Father School agi aruba tem ya, noksa akir tem agi tesüngmangtsü photo tajung aika bentenago, aser ibaji reprangtsü, aser ibaji Mister Cindy, aji asenok Father School graduate sabo, pa ibaji anepalo asenok dang sayutsü, ibaji temlidang Yisu Khristai ashir ta aser Yimsen Fellowship Camp parnok agütsütsü, anungji clippings temlidang nung arutsü asoshi mepishia asenok adar. Yisu Khristai ashir, shibai den ozüng benshir, tongma nungki asüba mesü. Yipru tulu aruaka, iba kibong melawer, iba kibong kümji akanga noka. Tongma nung azüngba ama, ner kibong shitak noktaka lir ma. Yimsen nung azüngba ama, asen kibong lira melenshidi. Shir kibongi den ozüng angashir memelenshir, yimsen nungki asüba mesü. Yipru tulu arua, kibongji laodaktsütsü, kibongji laobaji tulu asütsü. Lungma nung azüngba ama, ner kibong shitak noktaka lir ma. Yimsen nung azüngba ama, asen kibong lira melenshidi. Arung Khristan kibongtem asen taküm renemti, joko mapangtem ajak koma. Kanga kizüktsü mapang asen kong menatoktsü, shiba den arung matenba iyana. Lungma nung azüngba ama, ner kibong shitak noktaka lir ma. Yimsen nung azüngba ama, asen kibong lira melenshidi. Ni mezüng ashiba ama, asen arogo pur dang masü, saka asen arogoi Father School agiba graduates tema asenok den arogo nungi arua lir. Ni züng ashidang nung ken nokdaktsü aser tenoki pelar bangla, parnok teka magizüktsü. Anungji mezüngbuba nung, Ao Yongsen Arogo nungi choir arua lir, nenok künokdaktsü asoshi mepishia asüngdanger, Ao Yongsen. Oh, here. Thank you. Kanga pelar. Tanabuba nung Indecent, Indecent. Okay, kinungtsü nokdang ama, kinungtsü nokdang ama. Aido. Thank you, kanga pelar. Aser Purana Bazar B. Kinungtsü tema nokdang ama no? Yes, kanga pelar, thank you. Aser Dibubar, Dibubar. Yes, in here. Okay, thank you. Aser tatemsa Naga United. Naga United, luagi lir. Thank you. Asenok ajak Father School graduate tem lir. Aser koba lesson tama nung agi, nenoka iba jagi, nenok koba agi, onoka iba jagi. Asenok kasadang. Anungji, yangi Father School reunion nung, asenok ajaki külemi shilem agitsü, aser kasa temoatsü angutsü, asenok ajaki ano maneni sarasadema mendi, mapang asenok, mapang tatsüka dang asenokji, ajak den magütsüteter, saka nenok tarur nungi, aji nisung ana nem, minute 3 3 agütsür. Arogo pungu saka arogo ana nungi dang jembitsü aji, arogo ka nungi ana nokdaktsü. Arogo odang tiatakaba ana, aser parnoki minute 3 3 agitsü anungji, ni tezüngda nung agütsütsü, nenok ajaki renema lidaktsüner, asenok yangi talisa yangibo ya stage arutsü ya mapang talangka agir, anungji imli bilema, tezüngda nung mapang mintoktsü asoshi, yamaji inyakadatsü, mepishia atar. As a family, ta sür dang ya, Samaro kena tener telok rongnung, nisung ka, Mister Sakuba, pa Father School graduate, aser taoba reunion nungbo asenok kanga junga, parnoki shilem agiogo, parnok ajak marutet, saka tanü ya, Mister Saku, shibai lead vocal, kanga junga atenba rongnung jano pa mezüng ser pai atener, Mister Sakuba, aser ano pa kija masü kinungtsü, anungji kinungtsü tena nem ken ka atentsü asoshi tang iba mapang ya lapoktsür, please, arung. Aser tena tener külen asenok den tayongzükba o, taba ajanga tayongzükba o ashitsü, asenok den Reverend Maonglungtur pa dang agitsü asoshi mepishia asüngdanga atar. Nenok ajak dangi temeim salem agüner. Asen sünükeri ken madendang ojang anasemka temoatsü anguba indang shiang ta sü, anungji ni yamai tatsü yashir. Father School nung atentsü asoshi 2016 asen sünüker, no, 2015 nung asen sünüker Reverend Wati Kichui, kü den asemben pezüben ka kanga dang jembi, ajungla ni nungbo kanga dendaktsüner ta shi. Hai, ako ni asenoki sarasadema ta li ta shi saka atentsüba jembi ya lili ano mapang ka agi dang tsüngdang li. Aser kangabo pai medener ta kasa mapangji sidaktsür. 2016 küm tebu ni inquiry sütenzük Father School ya kechi koma agir ta sübaji. Aji sür külen, kü dang ashibajibo tamasa otem dang ashir, temoatsü anguba ya koma shingi asünangertemji right person masütsü akok. Saka ni internet lapoker aji achidang. Ta sür last nung ni Tsüngrem dang kanga dang sarasadem. Aser ni sarasademer saka telangzüba ka mangur. Anungji koba tia nung lidir liaka tanur ana ya ni kodang anir sarasademer, tanur tener sarasademaji Tsüngremi immediate langzür ta sübaji, kü dang nung aiben dang experience lir. Anungji Father School nung atentsü atema Tsüngrem na tenzüktsü nai jatet, na tenzükba wadang nung inyaker, kü na ajanga Tsüngrem osang agi nübur jenti temoatsü angur. Saka langka ka nung dang mapensaba lir bangla ibaji apensa akümtsü atema kanga dang nüngdaker. Anungji kechi süji saka kü temeim kinungpo ya, iba Father School nungi atentsü atema Tsüngremi pa mulungjang nung jembia, ni mashitsü saka pai dang pas kü dang ashitsü ta sarasadem tenzük ano sarasadem nungji melener. Idangji mapang ka aru aser tanyabo tukudi ta asüdang to, pa den külemi kari nung sentsüburji ati. Idangji ni kanga discourage asür. Aser Tsüngrem koda sür ta lidang, ni pa dang ashi nai dang temoner bangla, kari atemabo ni ketsü na nungtsü koba na nung na asen ni ta shi. Ta süji asen nung kodo ta pai shidangji, ni kanga dang Tsüngrem dang tenüngsang agütsü, saka tenüngsang agütsüba olaji ni pa nem memetetdaktsü. Aji sür ketsü nungtsü koba na nung ni, kanga dang mulungsa kechi masü do. Ajibo hopta kajibo onok ang kechi maotsü ang tendakjang ta shi. Aser tener külen, tanabuba anogo ta aodangbo, ozü jabasoji, pai petpet ta pai achitbatemi ashir, anungji pai, oja, Father school ya tajung asütsü na, ta shi. Aser ti tena to jembiteper, ai, baba de temala kashi na, aba ya balaka mo na ta tena to jembiteper ko ya. Ta südang to, ni tantsüla dangji amen kechi sa ta sünung, oja, Father school nung ya, aba ya yakta nung ya dena sübo jungla na, ta shi. Aser moalung, tanü mesangji moalung pai, aba yagi onok den joko merara to, onoki aibelendang tanuri miaji to, mapa kati ya nung yakta meyakar bangla asenok jashia, parnok dangbo o tamajung ashir saka, aba idangbo temeim idang jembir, Father school ya kanga tajunga ta, ozü kibong nung temoatsüji kanga ngua liasü. Aser ni kuli agütsür, temeim tebu kati temeim kibong yanglur ta sübaji, aji iba Father school ajanga, kanga dang tanela nung alima jenjang nung kobaji update süogo, aser asen arogoi, iba temoatsü tulu ya, aji revival akaba dang nungibo, Father school ya akaba ya kangasa tajungtiba ta sübaji ni aika nem kuli agütsüogo. Aser aikati tatembangbuba aonung indang to mashi. Anungji kodang ni aden March 28 nungi parnok April 1 tashi 2016 nung tena liasü. Aser April 1 aonung temoatsü angubaji revival, crusade aika nung tena aruba dang nungi kenyongi metemdaktsü makokba temoatsü ka ni angu, aser yamaji iba tepela nungji alir. Anungji Father school nung adener tebu dang masü saka tetsütem asenok ajaki arogoi inyakba mapa denji külemi asenoki ya Tsüngremer osang tajungji Father school nungji kechi südir saka atentsübaji wrong message masü saka right message asenoki lanur kibongtem nem aser aji kanga dang lanur kibongji tongtibang asünung parnok denji agütsü beni ta iba oda süji agi ayongzüker. Tsüngremi tanga shia ajak moajang iba ken ya kinungpo Kennedy kanga dang sarasadema yangluba ken ka lir. Tang yangluba masü saka Kennedy ya jaka kar nungbo tenungo saka iba ken nung ya ano asenoki sarasadema angar bangla tali temoatsü asütsü ta Kennedy sarasadema aner. Yisu tenüng ola, asenok den teti jembir, taoji agiba ajak, temulung meranga teli. Angati pai na kümzüker, teti taküm pai agütsür, ani süngzük angur. Asen mejungi liaka, pai kodanga mesentoker, ata pisa alita, ayatai taküm asütsü. Angati pai na kümzüker, teti taküm pai agütsür, ani süngzük angur. Jepa Yisu bushiang, na taküm junga alidang, leper kümba nungi na, kotak leni na meyipang. Angati pai na kümzüker, Aser iba Theological Conference tatembang aonung sentep nung vote of thanks ashir jagi yamai ka ashi. Pai Longmisang yamji mungdang asü. Kechiaser Longmisaji Aolima tesem aika nungi mangur. Anungji pa taküm tepiyong nung Longmisaji mungdang asü. Pai ashi, ni ya samua tepiyong nung Longmisa ya kechi nung liasü. Father school ya, asamua tepiyong to, taküm tebenjem tepiyong to kechi nung liasü, ta asenok aika asüngdang. Aser aji shidak lir. Father school ajanga asenok kanga dang temoatsü nunga arur, aser iba ya asenok kibongtem asoshi asen den shiba sentong tuluka ta asenoki angateter. Anungji iba Father school nung asenoki angazüka aruba olen kar ano maneni ni taonung asenok den lepshiner, aser itemji ajanga dang asenok den lepsateper. Kan yari jasong. Yes. Oh, excuse me. Kibong asen ishi Father School ajanga asenok nem agütsür aser iba asen denshi asoshi asenoki Tsüngrem tenüng asangtsü kanga dang tetemsü. Asen denshi tenzükbaji temenen nangzükba nungi tenzüker ta asenoki metet. Temenen nangzükba. Anungji temenen nangzüka atakatem tezü tokdangtsübaji kanga dang tongtibanga ta asenoki aji angazükogo. Iba o ya kanga dang effective ka lir, the effect of an evil father in the first generation will be transmitted to at least his fourth generation if the chain of evil is not broken. Iba temenen asenoki benshia aruba, amangzüka aruba, angazüka aruba, temenen tezüji metokdangra bangla, putu asem pezü tashi iba atakatemji aotsü. Anungji maneni dang temenen nangzüka asenoki kechi bilemteter ibaji nangzüka asen tashimai oshitsübaji aji kanga dang tongtibang. Father School nung ibaji main emphasis ka liasü. Aser asenok ajaki aji angazükogo, saka iba nungdoki tenzüker külen lia arudang, ano asenoki temen nangzüktsü saji kechisa lir, aji asenoki nangzüktsü kanga dang tongtibang lir. Tatok meshitsü kar lira, meshiang ta shiner. Tatok meshitsü kar asenoki bilemtetra bangla, maneni dang iba tatokji asenoki meshitsü kanga dang tongtibang lir. Tatok agütsütsüla kar lir bangla, ibaji agütsü nungang ano asenok tali temoatsü asütsü. Anungji asenok taküm lia aoba mapang nung, ano tatok agütsütsüla kar asenoki bilemtetra bangla, maneni ibaji asenoki inyaktsübaji kanga dang tongtibang. Temenen kar ajanga ner kibong dangi atakatem arutsüsa lira aji tokdanga tokang ta asenoki angazükogo. Anungji iba ataka dang marutsüsa, temenen tezüji tokdangtsübaji kanga dang tongtibanga, anungji taonung iba reunion sentong nunga, asenoki ibaji maneni dang lepshia aji bilemteti. Odang bilemteter idangjisa inyaktsübaji kanga dang tongtibang bilemer, saka meinyak ta asüra bang asenok asoshi ibaji temoatsü ka masü. Saka kodang bilemteter idangjisa Tsüngrem dang asüyonga, nisung dang asüyonga, temenen tatong meshitsübaji aji kanga dang tongtibang. Aser idangjisa asenoki inyaka toker bangla, asenok asoshi maneni dang asen den shibaji kayonga dang aotsü. Tebu tajung ka mekümdaktsüba temenen yimyatem toksüdi. Kechiaser asenok tebu tajung ka ta asenoki kümner saka temenen metoktsüba ajanga, asenoki angazük metet saka metoktsüba ajanga, aiben asenok tebu tajung ka mekümteter. Anungji taonung ni ano maneni lepshia asenok graduates tem dang shinebaji, asenok tebu tajung ka kümnera bangla kechi temenensa metoksa li itemji toktsütsü asoshi, asenoki aji koktettsü asoshi merangdi. Meimshia inyakba temenentem, aji nai dang metet, ni dang metet. Meimshia inyakba temenentem, yimyatem, nai kokteta arudaki ma ta asüngdanger iba tayongzükba nung. Temeim graduates tem, asenoki angazükogo aser meimshia inyakba yimyatem, temenentem ajanga asenok tebu tajung ka mekümdaktsüteter. Teburji tebu ka mekümdaktsüteter. Anungji meimshia inyakba yimyatemji ano maneni asenoki koktettsü asoshi merangdi ta shin. Item mekoktetra na tebu tajung ka mekümtettsü, ni tebu tajung ka mekümtettsü. Tebu ka ama ne mission takok moa inyakdagi ma? Temeim atianutem, tebu ka ama asen nem teyaba mapa nungloktsüba aji takok moa inyakdagi ma? Reunion nükjidongji ibaji asütsü ta ni bilemer. Asenok yamai ajurutepba ya, ano ken longjem shiba ya, asenoki asen nem nungloktsüba teyaba mapa do takok moa inyaker sü masü. Taonung ibaji ano ken asenoki süoki ya bilemdaktsüner. Kinungtsü aser chirnur dang, good morning shidagi ma? Aiben kidangbo aji asenoki practically mashir na. Graduate bo sadogo saka mashir. Aser aji asenok tamakok lir. Kangken shia litsü, karibo teti shia litsü, takok rongnung na tena lir. Saka asenoki meshiteti lir bangla kidang alir dang, kinungtsü dang, aser chirnurtem dang, aji ashitsüba asenoki angazükba do koda. Ato asenoki practical nung inyaktsübaji kanga dang tongtibanga ta ano maneni nenshia shiner. Kinungtsü aser chirnur dang ni na meimer, I love you ta ashitsüba do koda. I love you ta ashibaji kanga dang tashi tulu agütsüba oa ta asenoki angazükogo, aser iba jagi asenok longjemdaktsür, iba jagi asenok kadika temeimtep nung tesendaktep taküm makümdaktsür. Ibaji sensaker akümba agi, asenok temeim nungji sensaker akümer. Anungji o agi, mapa agi, temeim oji jembitsübaji asenoki angazükba ama ashitsübaji kanga dang tongtibang. Tenüngsang agütsütsü tim nung tenüngsang o jembia tenüngsang agütsüba. Ibaji aiben kü taküm nung ni ibaji ni kanga dang sensaker ta bilemer. Ni tenüngsang agütsütsü tim nung kidang alir den, külem tenzüker den, külem metemer den, tenüngsang agütsütsübaji magütsüteter. Saka Father's Call ajanga sayubaji, ibaji maneni develop asütsü merangang, cultivate asütsü merangang, züsentsü merangang, süra bangla takok rongnung asenok adentsü. Joko homework masü, lifestyle kümdakjang. Father's Call nung homework dang ya. Saka ya lifestyle akümtsüba. Anungji, homework dang inyaker anen nungbo, Father's School nung atenba mapang to dang sürbo, ojang. Saka lifestyle kümdaktsür bangla, asenoki asen den shiji maneni dang ajanga aotsü. Tebur ka ama, na mission, tapu moa inyak tagi ma, aji remind asüngdang. Nai inyaktettsü mapa, tashibo nai inyak tagi ma. Nai inyaktettsü mapa tashibo nai inyaka, ta asenok dak sayuba do. Nai inyaktettsü mapatem to nai inyak tagi ma, ta taonung ya asüngdanger. Taküm kuli agütsürtemi, kübu taküm melenshiogo, agi ama masü, joko pai balaka kidang, mapa yariteper inyaker, taküm kuli tajung aika kibongtem nung alitsü ta yimlar. Ano kar kibong nung ajima talok ya li nunga, ataloktsübaji kanga dang tongtibang, aser kibong asen den shibaji, tulu ka nungi masü saka tila ka nungi tenzüker. Mapa tila ka nungi tenzüker. Aser iba mapa tilaji asenoki inyakteter bangla, asen kibongji kanga dang temoatsü asütsü. Anungji, Father's School sülen kinungpotem Kinungpotem taküm nung temelenshi adokba atema tenüngsang agütsüdi. Asenok kibongtem, yamai asenok longjemba ya tenüngsang agütsütsü asoshi, longjemba nükjidong ka aji lir. Asenok longjembaji odang longjemer masü. Saka Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsüji kanga dang tetemsü. Anungji asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Kinungpo dang kinungtsü, Father's School, tenangzükba bilemtetdakjang ta kinungtsü dang ashiner. Kü kinungtsü iben Father's School tuko ta asüngdanger ya. Ni inyaktsüla timba meinyakta Father's School to ta asür ya. Aji laji motivator tajung ka. Anungji kinungtsütem dang ya shiner, Father's School nung hangzükba to koda ta bilemtetdakjang. Nai remind asübaji ajanga, Father's School akaba tajangzük lia asenok kibong nung maneni asen den shi tulu ataloka aotsü. Temeim tebu kati temeim kibong yanglur, ibaji asenok slogan lir. Anungji, temeim tebu kaka ama asen kibong yanglutsü asoshi asenoki aji merangdi. Iba tayongzükba tatsü ka jagi asenoki kisendaba lir majak tayongzüker Tsüngremi moajang. Hello, kü tenüng Peace Aosen Mozüken, Purana Bazar B Ao Baptist Arogo nung lir, Sandaker East Lanu Pastor, Pulung Nungwi, aser iba arogo ya Purana Bazar nungi Holohan News nungi ayaoker, aser tatsüka nurklen lir. Iba sülenji Tolowe Village lir, iba sülenji Samaguri lir. Ta yamaji asem tsüzi miba nung lir. Tapa nung züngsem tajung ka liasü, aser 2016 May 5 nung asen arogo nungi transfer banner ibaji kitua adok. Asen arogo nung alidong tena bilemsanga mapang kemesüdem nung tua kidang atentsüsa. Aser tapa nungi asen tesayurtem parnok pungu la shia nungi jangla ramana agi. Ni bilem, ni ya jang noktem salir ta bilem. Ni tsüngtsüker ka lir, saka ibaji ni mesükshi, kechiyong, kechi tia nung litsü liaka Tsüngrem tenzüktsü ta aser ni mulung tena liasü, kaket kangam ozülur, mapang atiang tasen akir, ken tenang tasen atener, anungji ni temsalir na ni bilem. Saka item ajak to metemsü, mapensa liasü. Ta kodang Father's School nung atentsü tenzük, iba aonung rogir ta shimari. Anungji ashiba ama, tangalan kur ashiba ama, revival, crusade balala, item nung atenba nungi ajak tesem nung tajunga lir, saka shitakba kidongi aidagi, asen mulungjang tsüngshibajibo, iba Father's School nung tonga aruagi sayuba ya lir, ta ni angatet aser kanga temoatsü angur. Kü kinungtsü ano lir, ni lanur kimaoktsü makasir. Ya talang ka tebur. Ni sakri tejak ominger, sakri len burned out tsü, kimaoktsü, aser muyua yutsü, ta shiklang tejak tebang mir, kü kinungtsür süngmong yanglutsü, aji jemer lenang, kü teinyaktsü ya. Yamaji kü mapa karbo ni kulia kisa meranger ajakji Father's Day nung ya angataba. Tongtibangsa, kaba, ajak asoshi, nüklang nung, aser kaba nungi, rongsen indok mapa yo, nübu indok mapa yo, aser nisung rua nisung ji kümdaktsütsüba. Asenoki timtem aremti ta aser, kaba nungi mapa jo aika inyakba angudang kanga dang pelar, item nung iba Father's Day lia lir. Anungji kanga dang pelar, arogo onok tila ka dang lir, kibong nem tershi lir, saka item iba arogo tila mai, saka kodang Father's Day graduate tem adok, idangji arogo tulu dang tajungba, onok pelateba dang lir. Iba arogo nung tulur mali, tilar mali ajak kasa dang aser mezüng yateper. Tsüngrem mapa ajaki kasa inyaker, ajakji angazükna aliba mapang ka nung, tapai maongka tulu agütsüba ajak lir. Ni tsüngtsüker ka lir, saka ni tsüngtsüker ka mebilemer, kechiaser Tsüngremi kü nem koba sempet agütsüogo, iba jagi Tsüngremi mapa inyaktsü tenangba, idakji metenluba, tapai maongka agütsüba süi kanga pelar, ajakji asen tapai Tsüngrem nükji nung chichi angatba temai züla, pelaba külen ka shisemer. Thank you. Ano tishiner lir mali, taka sayong. Good evening, all of you. Tamasa mapang agütsü nung, menebuba aser, sanüker aser lenir, nunga tang tepelaba metetdaktsür. Oda mapang agütsü nungji aser ano, tanüba Signal ya shia kanga Signal Fellowship pastor ba ya mapang agi nung agütsü nung ata ka asen nangba mai. Ai, asen alirji, aser ta temoatsü ka lemsadak tetsür, kata yangi nokdaka lir. Kata nung chuba ba, chanung yanunger, aser ni Tawang Adong Irrigation Flood Control nung Deputy Secretary transfer arua lir. Aiben sarasademogo, aser sarasademba, ano talisa yangi, tapai koba Father's School organize asü, idakji training nung tena. Kü service career lima, 2004 nungi Father's School ya maten tashi, outpost nung timba süna liasü, saka kodang sarasadem, Tsüngremi langzü, ozü kü taküm aser ozü kibong asoshia, oda maongka ka. Tuisa nung, nungli, tangalan senza arur Kohima nung alitsü aser inyaktitsü ka, maongka agütsüba atema, Tsüngrem tenüng asanger aser nung ajak dang pelaba metetdaktsür. Shidi süra aika lir, tanü shidi süra meshimatsü anungji oda. Tatsüka yamai ashir, kü taküm yong ni graduate asüba philosophy nung B Honours first division philosophy subject nung pass aliasü, iba sülen tebilemba balaka liasü. Either competitive exam or research scholar ama philosophy nung agitsü aser theoretical ama saka practically. Talisa akal. Iba ya practically, theoretically, practically learn senior aser, tiyakba jo akilang nung liasü saka, ano further discovery sena liasü saka, Father's School nung tener, tanga tiyak temoatsü aika lir saka ano talisa, arasemba mapa. Iba ya ni theory dang masü saka practical nunga ni ya item practice aru, aser ano Indian society aser ano nunga yamaji Europe sa, shida nung aru, saka kodang ya ni aden, tejangjaban lai agi, kü den kongshi aser, jungko, tanü asem jungko, yabo miya, aser, aiben sa merangkangogo, ta Ao tamelen iba ajanga takok ngua lizako saka ni MPSC asembuba nung throughout, pass asü. Mezüngbuba na nung tanga shiba ma, takrutsü ama, masü through akal technique ajanga pass asü merang saka I couldn't be successful enough. And I didn't succeed. Saka third buba ni kodang agütsü, ni Yisu dang asüngdangbaji Tsüngrem nai dang iba ya dang maongka agütsüngbo. Ni ne tenüng kuli asü. Ta asüba ama, Tanü iba quality. No matter how hard you try, whichever tactic you use, occultism, witchcraft, it doesn't matter. Saka Yisu ya shiba kü sen alidang, aser temoatsü ajak nü sen alidang ta shiba ama, iba experience asüba, aser temoatsü anguba aji shiner. Aser ano shidi asenobo, aika dang lir, saka kü taküm Father's School nung inyakba ama, sayuba ama ni inyak nung aoner saka ano tashi maiba ajanga, ano aika nung tetsütaktsü angur, aser minyak tetia akümer saka, anogo koi na lidir, anogo shi, pa asoshi alitsü, Yisu asoshi alitsü, aser pei taküm, aser kibong, pa leniba nung anir, pa sen aotsü ta iba tatsüka temoatsü anguba, ajak dang shisemer kanga. Thank you. Mr. Chuba Temjen Jamir, Deputy Secretary, pa Signal Fellowship nungi lir, aser pa tebu ka akümba, aser Father's School nung temoatsü anguba, pa taküm yimya melenshiba, arogoburi memetetba, tenzükertemi memetetba, pa dak yimyatem aliba ajak melenshia aoba, item tashi asoshi, asenok ajaki Tsüngrem nem maneni tenüngsang agütsüdi. Tsüngremi mulungra bangla aika asoshi kuli tajung asütsü, ano Tsüngremi na aser ner kibong temoatsüba senjang. Father's Voice, Father's Voice Signal Fellowship Camp parnok nem iba mapangji agütsür. Father's Voice. Iba sülenji tanga arogo nungi arua aliba, aji nenoki mapang agina lir bangla, ano nisung ka ana nem mapang agütsütsü. Signal. Taba membertem masü, saka Father School graduates arogo pungu nung yara lir, ano kari agina liasü. Nenok nung kari agina liasü. Melira bangla, tebutemi ano ken atenba tajung asenok angashitsü, aser ibaji Yongküm Camp, Yongküm Fellowship pur nem iba mapang jangtsü. Temeshi amungnü Khrista temeim salem, graduate asüba kibongtem ajak dang metetdakja, iba mapang maongka agitsü asoshi nokdaker. Ni iba maongka ya bilema maliasü, saka ni iba ya kodang nai mapang tatsüka agiang ni ta aru yaktadang. Father School alitsü taka mebilemba mapang, aser mangashiba mapang. 2014 nung, July 6 nung, ni kinunger ka kidang manemdak liasü, aser kabaja atashi nung kodang, na kinungpoji Father School nung atentsü atema sarasademang ta shi. Ni iba olaji kasa sa meratet nung, ni washroom ya ao aser kneel down sür külem, Kibuba, O indeba nung masü saka kechi ashir ni ibaji angateter ta sarasademer ato. Ano kasa küm 2014 nungji August 18 nung ano ni ibaja fellowship ka nung liasü aser idangji nai na kinungpo Father's Call nung atentsü asoshi sarasademang ta shia liasü. Idangja Father's Call asenok taba nung alitsü ya mangashiba mapang. Saka iba sülenji Father's Call alitsü tabaji iba kasa August ita nungji ibaji angashia liasü. O, ya ozü kibongi langka temoatsüka bener arutsü ner ta sarasadema saka ni ibaji kü kinungpo danga mashidang, ni dang Kibuba ya kechi asoshi ta sarasadema tadang Father's Call to mezüng to arua agi aser tanabuba nung Pastor Reverend Lima ajanga public nungi aji pa Father's Call nung atentsüba atemaji asüngdang kü kinungpoi nung nanga liasü. Saka iba aonungji ni kü kinungpo dang July 6 aser August 18 nung kü den ibaji jembia tokogo. Anungji na kechi südir saka iba nung ya atentsüla ta asübaji kena sarasademer mejang aser ibaji tenzüka aodang joko pa do jabaso jala tantsüla tambusang mezüng school-i yokba ama yadang ni do sarasademer tebu do Father's Call nung atentsü ao. Taser anüngdang do kecha temulung agüja ya taka meyakteter. Romi tuli sarasademdang li aser ano ya Kibuba, ni ano samrateter wa ya tabaji, Tsüngrem den jembiba mapang ka ni asoshi liasü. Taser, pa mezüng, iba Father's Call mezüng anogo jitemer arudang, ni kanga dang yongya süter, kodang kü kinungpo kidang ya arutsü aji yongya süter, anungji pa kari nungi arudang ni wor dang ha kasa. School nungi tarur na ya. Na nisung koba arur sükilo ta ha. Kena yamaji sür kidang ya to. Ta koma liasü ta yamaji item ajak shia shidang. Ni kanga dang temoatsü ngua liasü. Kü kinungpoji aji pa dak aina wa kechi kechi amani aji pa melena ni akir saka pajibo kanga süngjem süngjemer tebu tajung ka, kinungpo tajung ka ta ni tetizüngshia lir. Saka iba Father's Call ajanga tebu tajungtemba polish aser iba jagi ano tali tsüngsem ka kanga dang comfortable ka asemer tasen asemer ano maneni ibaji polish ja ano tasenba akümba amai aji tali tapensaba aser ano tali tachitepa. Ano kodang iba Father's Call nung aten, iba jagi ano pa kanga dang tongmelang saka Tsüngremi tesüngmangtsü shisatsü agüja kibong nung ano tali improve sa liyonga aruba ni aika dang ya ijemer moko salia chir mapa tamajung yakar kibong toktsür arur tema tema dang masü. Saka Tsüngremi asen kibongji temeshiba anarong dena kümzüktsü ta asüba ama to asen kibong ya polish tsüdaktsünüba taji nenoka ajak kinang mano ta kanga dang tajangzük akaba ka ozü kibong asoshi ibaji tama metetdaktsür aser ano ni Father's Call nung atenertemji, kodang kibongtemji aser tebutemji kodang arbang lir, kanga dang temelenshi akaba aika dang angur. Aser iba temelenshi akaba jagi ni Sunday school nung teacher ka lir. Tangbo 2013, 14 ta shibo, tetsütemi dang tongma tanurtem ya ani aru. Saka tetsütem dang nungi tebutemi tama, timbai, tebutem timbai, aji Sunday school tanurtem ani arur, aser ibaji jungkai atba. Arogo inyakyim awa awa inyakba nung, kanga dang temulung agüja inyakba nung, aji jungkai atba angubaji, tebutem, lanu kibong nung tebutem aika dang tenüksa ka, aji parnoki tanur yimsa arubaji kanga dang meteter aser iba ya tajangzük anguba, aji rongnung. Tebu ka meraktepa ajanga, tebu ka angatepa ajanga, ibaji ajanga, ano tanurtem ano tali Yisu dangi aniaruba, Khrista o angatsü asoshi aruba, item ajakji angua kanga dang pelar aser ano tongtibangsa karbo, aya, yabo ta aliba kibong aika tenüng matoker saka aika melenshi angudang kanga dang pelar, ano asen taba arogoi, asen taba tashi kanga agi, akok tashi ayima aser, ano tanga kin dang, aser tanga fellowship dang yamai aoba ya. Imai oa Father's Call agüja graduation aika ngudaktsüba ya. Onok tetsütem kanga dang pelar, onok chirtema, iba taba inyakyim yagi, ano tali chir nur semchi semnara temoatsü angutsü. Kechiba süra osang tajung, ani pelem mesü osang tajung agütsübaji, iba metsüji, aji kibong aika nung ya adoktsü, aser teinyakertema Daniel nung ashiba ama, shirnoki temeshiba dangi jenti meyipdaktsü lir, parnok anüng peti nung ama ayatsü ta asüba do. Onoka iba nungji tena. Onok tetsürtema, iba yagi pela sema oti ta, dang pelaba, tetsü agi metetdaktsür. Thank you. Shirnoki sa shilem tajung agibo, nenok ajak dang kanga pelar. Tang ya best of the best, asem anung alir. Aser iba jagi sa tema, tatemangbuba ayuba anungji, tang ya kidingi special program asem arutsü. Aser ibaji mezüngbuba nung staff family nungi arutsü. Tanabuba nung iba sülen, Father's Call inyaka aruba report, aser tanü tashi nung asenoki inyaktetba, tanü sentong junga agiba iba indang tepela oa shitsü, ni Reverend Wati Kichu, pa nem mapang agütsütsü, aser iba sülenji, asenok ajak chiyongtsü tajung anepala renemja kar, anungji asenok item chiyongtsüji agizüka chia jemtsü, iba sentong asemji lir, anungji tatemangbuba anaji inyaktsü asoshi, aser iba sentong tembangtsü asoshi, ni Reverend Wati Kichu, pa nem bendanga agütsütsü, saka aji masüdang. Aika asoshi surprise, kinungtsütem asoshi surprise. Tang ya, taba staff, aser kinungtsütemi ken ka agütsü. Anungji ken kaket lemaruba do, aji ken kaketji benaru sadema alemba ji. Anungji, nenok ajak atutsü, aser asenoki ken ka adentsü. Yangi soprano nokdaktsü, aser yangi alto nokdaktsü. No, aji tamato. Aser iba tesülenji tenor aser bass ta nokdaktsü. Anungji, asenok ajak atong. Baby, baby, kechi speciality lir, iba isa nung indang nokdaktsü. Front line anaji, alto aser. 255. Ken ya, kidingi dang balaka onok ya dangtsü. Tanü asüng youth, sorry, music directors, aser choir master mi ken ya teaching dang adoner. Na aki dang küm aika tejak dang yanglu intsüba ken dang adoner ya. Taji tang ya onoki kanga latest improve regular, latest aji tune nunga dangtsü anungji sarasadema angadaktsüner. Arogo ka nung pongdang, tebu ka, onok, ano mesaki linang züngya naru. Kechiasü, pa sangwa dang amomoa, kechiasü, ano. Tenla kidang azütepa to tantsü kena. Iba to tenla ki menentsügo ta. Sangwa dang amomoa dang ra. Tashi. Tia ka par pastor ba ja, onok liasü. Pastor ba ja tai. Kecha masü to aji, kinungtsü kinungpo, Tsüngrem dang tatong meshia, temoatsü meshia, aji azütepa ji kecha masü. Ai, ya, ya. Aji ani ani sübo. Ni masü no pastor ba shiba ji. Kecha masü, pastor. Tebu kati kuliasü. Pa Shillong nung, ano, tanur hostel nung alidang, tebui tetsür tasen ka ani aru. Aser pa ya shiba ta nung, netsü tanutsü, netsü tasena, ta sasü. Tepelok jak poksa aor manang bilem anasü. Joko tetsü bala teper, tetsü tasen ka nung. Ibaji bener tain aküm, tain kümer nok bener tetsü tanutsüji arudok. Kümdang ata maji. Father's School nung matendang. Pa kibong balalulaba kibong ka nung koda intet iba to par chir nungbo magütsütsü. Ta liaruba, par kibong nung iba tia kaji benaru asü. Tebutsü tena balatsü sama bang. Tebutsü tena balatsübaji pa tema kecha masü saka, par jalaka jaba sü katia, ni experience asüba to tanur ka na nung yabo magütsünera, ta lia, Tsüngremer taochi ajanga, Father's School nung melenshi. Tebu dang taidok. Taidok teper jo tain kümer ji. Saka ano, tebu dang, iba tatok ni tatok meshira, nano, rashi kangshiba ni atema, tatok meshira. Ta süba, kuliasü. Father's School nung tener alcoholic tem, ijemertem melenshia deacon inyaktar ao limar. Tsüngrem tenüng asemer. Tsürabur kidang tanur tebu na külemi melitetia. Tebu Father's School nung atemba ajanga tanur melenshi mali. Dimapur nung kari ka lia to. Tanur nok yok na kari nung. Aji dang masü tanur lia tebu kidang motet. Pa ya jemer, tanur ya jemer. Anaprong ya jemer. Father's School nung tena melenshia aor. Tang deacon den yakdak lir. Kulia ika lir. Temelenshiba dang. Aser ni aiben ashir ba Father's School ya meimchir yangluba kari ka nung ka masü. Tanela Temeshi tena, Tsüngremer taochi tena, Holy Spirit, anointing Holy Spirit ka tena, iba Father's School ya design asa, ta asübaji bilemar. Tapa ajanga Father's School nung atemba dang kuli kar, tang tashi agi aruba ni ibaji lemsateptsü, ibaji masüdang, asen sanaker Reverend Doctor N. Tsütir, tongnung mangur, pa Plain Karbi Mission nung, paji parnok annual conference nung jembitsüsa inoktsü nung, iba nungji ya tener, pa matenbaji, asenok ajaki sasar saka pa, wadang tuluba nung tena lir, anungji pa tema sarasadem nung yaridi. Taba Father's School ya September 1 to 7, 2014, Korea nunger nisunga narua, aser kaba teyari ajanga iba ya sentong anaben tashi liaru. Kodang idangji asenok aten, iba ya o asenok ya inyaktsüla. Aser tajungtiba nung inyaktsüla. Ta aser tenzükba 2015, aji June 11 nungi 15 tashi mezüngbuba tenzükla kinungpurtem agia tenzükaru. Tanü tashi tenzükaruba nung taba ajanga Father's School 36 bena kiogo, aji anabenji Korea nunger tena, aser asenok kisüng ya kibaji 34 tashi, ben tashi akiogo. Aser tanga arogotem nung agütsübaji tang tashi nung arogo 15 nung agütsübo, aser idakji tanga kintem nem agütsüba jang kintem aser yimjunger kintem nunga agütsübo. Tang tashi nung tanga arogotem, Ao arogotem aser tanga arogotem nung agütsüba graduates temji timba lir, taba dang nungi 920 tashi graduate asüba lir. Aser taba nung 21 ben tashi agiogo, taba sasep nung, aser graduates yimer 912 tashi lir. Ajak meyokteper tang tashi taba ajanga Father's School agiba nung graduate aserji 1832 tashi graduate sa lir. Aser tang tashi nung tambuti taba nung Father's School agibaji Tsürabur Ellen Sashi asenok den shibai kuli süogo, pa küm 14 asüdang aten. Aser taba ya agiba rongnung Father's School atener rongnung tambutiji kensa nung Punü Temba ta aser küm 94. Tambur ka tenu kinungtsü teneprong tashi taru atenu. Aser tanü puti tang tashi nung taba ya agiba rongnung küm ishimbaji 23. Anungji 23jibo anaben asemeng ka bentep nunga, aji tambutiji ajungtsü ta yamaji Father's School nungbo tang ashiba ama NCS officer ka temjembai kuli süogo. Iba ama ta officer aika tenogo, politician aika tenogo, takar aika tenogo. Father's School nungbo qualification ji tebu ta. Anungji tashiba takaba mashiba tain tanur mali, saka ibaji tebur tajung ka lir. 2018 atema sentongtemji, aji mezüngbuba nung ABAM nung alitsüla, Impur nung agütsüla ta jembi arur, ibaji tanü ta 7 nungi 11 tashi parnok 27 tashi tena Impur nung iba Father's School tajungtiba nung kaku aser ibaji asenok ajak atema temoatsü. Aser tanü reunion sentong atema sarasadema arnemogo, tebutem aika arogo, tanü aruba ya approximately 750 jika arua lir. Aser tanga arogotem nungi arogo pungu tashi agi aji longso aruba atema kanga pelar. Taküm ya 2018 nung Father's School 16 ben tashi alitsü. Taba nung pungu ben, aser pungu ben rongnungji in-laws atema, anaka bangtem tena alitsü, aser taba member züngsem atema pezü ben. Tanga arogotem 11 tashi nung, aser taküma yimjunger arogo nung ka alitsü, aser tasen kechi Gorkha Churches Association, parnok association level nung Gorkha nunger atema ka agütsü renema lir. Anungji iba atemaji maneni sarasadem nung yaridaktsüter, staff tem ajak külemi longjemer iba ya inyaker, staff temi kanga meranga inyakba ibaji lemsateper. Idaki tepela okar shiner, mezüngbuba nung lepshia dang ashir, aji taba Father's School worship team te dang ajar. Tang koi dak the praise and worship ani koi item ajak Father's School graduates. Aser ano kar metenteta taruba nung aji tajungtiba nung agi aotsü kanga pelar. Aser aji media nung staff temi aika shim agidagi itemdaji global chapter arua lir, parnok dang pelar, aser idaki anakla purba aji photographer pai iba atema ya tenla kaji arua lir, pa dang pelaba metetdaktsür. Koba Father's School reunion song ta aser town fellowship itenogo iba ya asüngdang ataba ama, okula Temjen Aier, aji taba nung deacon, aser pa Father's School graduate, pai ken tajung yanglua, aser kanga mapang agüja town camp board temi meranga temba atema kanga pelaba metetdaktsür. Tapa nung fellowship shia dang fellowship camp telapoker asenok leader anena shima lir. Anungji ter leaders tem jagi meranga inyakba agi, tang tashi nung town fellowship nung 150, na? 150. Aji timteba tena lir, Lungmen tilatiba nung jangsang 80 tashi tena lir. Aser yamaji fellowship camp leader temi kanga meranga inyakra, anungji parnok yabo ken tejak nokdaka sayudi. Anungji Yongkam fellowship nungi MT Kümzük aser MT Yimchen, aji fellowship camp leader lir ken nokdaktsü yimli bilema. Yongkam fellowship nungi pela kinokti. Nokdaka na tatsü, Lungmen fellowship nungi Mr. Teka Jamir aser Mr. Matsüng. Lungmen fellowship nungi aji idakji lir, pela kinokti. Aserbo Insem fellowship nungi Mr. Kura aser Mr. Obanglampa. Nokdaktsü, Insem nungi awa lir. Aserbo town fellowship nungi camp leader ji Teka Angshi aser Dr. Lolan Jamir. Okay. Awa lir. Signal nungi Tia Yapang Aier aser Tulu Manan Jamir. Idakji arua lir, nang pelar. Tangka nungi Emu Memba Aier aser Temsü Waling. Pela kizükti arua lir. Semetem nungi Tushimongba aser Pangchong Longkümer. Semetem arua lir. Plenty arua lir. Aserbo Merali nungi NMT Yimchen aser A Temjen Jamir. Merali idakji lir. Aji ajak mazüng ya aliba mapang ka asünung, ajak marutet saka fellowship shia nungi represent süogo. Parnoki 2017 jungrara inyakba yagi, aji küm ka dang inyaker asünung, 2018 jia, parnok nemsa inyakdaktsüner ya. Anungji telok ajaki hai tesüdi ne? Parnok leni süba nung, taruba küma yamaji fellowship tem kanga takok maotsü, aser tang nungi bilema tatsü, anogo mapang agütsütsü, saka fellowship exchange to taküm kena litsü, tesüra asenok Father's School punguben tashi alitsü, asem pezüben ji asenok kisüng alitsü, aser ken anaka bang atema agütsütsü iba atema ja bilema lidaktsüner. Mess committee asenok pai ka chiyungtsü atema arogotsürtemi. Tesayula Mrs. Amongla aser Mrs. Achila secretary den tetianer, staff tem, aser tenzüklatem, tanep nungi senepdi moyar nem dagi, parnok ama tena arua metenteta saka asenok chiyungtsüji parnok ta pelar ta süde. Tang ya otsü tenzüker manenba mapang, raktaba nung jembiba otsü tongteba mapang sür nung. Aji apar telok apar süba mapang. Masüng ya aliba mapang kenu item ajak toktsür, arua, town nung sentong nung atemba atema, kanga pelar. Aji staff pei kanga sarasadema, anogo shima nai yamaji südi. Ta sü, koda otsü longtur arutsüba ya koda ta no, ai, taji. Koi karudir ta asüba, bilemba ta nungi timba arogo. Anungji nenok ajak dang kanga dang pelara asüba, ibaji ya metetdaktsür. Tang yamai asütsü asenok, group photo ka agitsü, aser iba sülenji asenok theme song, Father's School theme song to atentsü, taser slogan shir sarasademer, asenok ajak Loaki Multipurpose Hall nung chiyungtsür nema lir, iba nungji shilem agitsü. Anungji tamasa group photo ji akiner ya. Anungji tebutem ajak uniform ji lapoktsü, uniform dang asemtsü. Taser yang nungi item ajak nung nokdakti. Aser cameraman ji aji tour agitsü ya. Anungji group photo tajungba agitsü. Tebutem ajak nokdaktsü aser asenok theme song. Kibuba ni tebu ka lir ta asüba do, music yoktsü asenok ajak külemi nokdar tadi, külemi nokdakti. Words indang yoka. Worship team nokdaka dang atatsü. Tebutem asenoki slogan to ashitsü. Tebutem kibong asoshi sakang ta asüna, hao, ernema lir ta shi asüna, no? Okay. Tebutem kibong asoshi sakang. Hao, ernema lir. Temeim tebu kati temeim kibong yanglur. Temeim tebu kati temeim kibong yanglur. Temeim tebu kati temeim kibong yanglur. Temulung masa jiwa. Naklang tenet ti tebutem ao ya. Tala ki ya koda. Ila to ya. Ano kena sa. Tebutem kibong asoshi sakang. Temeim tebu kati temeim kibong yanglur. Temeim tebu kati temeim kibong yanglur. Temeim tebu kati temeim kibong yanglur. Okay, very good. Nokdaka tatsü, tetsütema nokdaktsü. Asenok sarasadema shitsü, asemben, Kibuba ni tebu ka lir. Asenok teka tajiji temulungjang ana sayutsü, tetsü tebu ajak, aser tetsütemi Kibuba ni tetsü ka lir ta shitsü, aser tebutemi tebu ta shitsü. Asenok ajak külemi shidi, Kibuba ni tebu ka lir. Kibuba ni tebu ka lir. Kibuba ni tebu ka lir. Taküm Tsüngremi ya tashi moatsü nung ne tenüng asanger. Ne tsüngdang sarasadema ataba ama, küm tepyong tenzüka aotsü asoshi, onok tebutem reunion sentong, takokba nung, nai moatsü nung, Yisu ne tenüng asanger. Yamaji asen den shiba nung, tashi tasen nung, küm tasen den liaotsü Kibuba Tsüngremi moajang, onok nung mernemja lir, iba ya onok lemsatepba ji ajemtsü. Onok ajak asoshi tanela shinung tapas nakjang. Ya tashi Kibuba Tsüngremi lenani nung, maneni ne tenüngsanga, anünga aliba sentong asoshi taochi meshia sarasademer, Oba nai putem lor yamaji dang sa. Amen. Amentsü, taonung shibai mejung yudir, ki tonga benarutsütsü. Aser benarutsüba faraji mosa agütsütsü. Anungji onoka pelemtsü, nenoka sünendoktsü. Ajak lemsatepba ji ajemtsü. Okay, worship team.